Esto, ¿vale? Yo aviso, que después me dicen. Y luego me diste, has cogido dos. Claro, pues ¿Qué cojo pasó? uno, ¿Te vomitas? me cojo el de aquí. ¿Qué de repente hiciste? Toco, toco, toco. Toco, toco, toco. Oye, avísame cuando termines el tuyo, que yo tengo mis... O mete mis tres dedos. No. Esto me parece Bueno, yo me voy a esperar porque esto va a ser... Hay 35 personas en la cola. Yo me voy a ir haciendo el... Ay, no, las Esto- fucking mos. Toco, toco, toco. Toco, toco, toco. Está aquí abajo. Toco, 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 toco. Toco, toco, toco. Toco, toco, toco. Toco, toco, toco. No sé. Uy, Yo parezco una correa. porque doy puetazo. Porque disfrutazo. La gente me dice alfa por el valor. ¿Me dejáis pasar para el café? Gracias. Bueno, yo no estoy siendo el Puma. El que no amaga. Tú me vas a dar lula de tu casa, no la paga. Qué calor hace aquí. ¿Este de quién es? Mío, déjame un pelín más, por fin. Dime, Javi. Sí, porfa. Sí, es el mío, este es el tengo. Claro, con toda tu puta cara. Se Lo va he a dicho dar a un Guille. paseo. No, lo ha dicho... Es broma, ¿eh? Yo lo escuché. Dale. Vamos. Vamos. ¿Cómo lo harías? Laura no tiene agua. Ah, pues perfecto, porque yo quiero. O sea, Diablo, sí qué quiero rico. la mitad. Yo también tengo aquí la mitad, ¿eh? Mira, me Tú me quitas, yo lo quito. Aquí también hay más. Pregunto. Ay, ya, que... Siente Es que no agua. tiene agua, María. Ya. Córtalo, córtalo. Ah, pero tú pones cucharadas de esas. No, Ah. pero bueno, ya que está el palito, Ya, más o menos me sé... Y yo el otro día le puse... Joder, hombre, es que para las moscas sí, pero para esto. Es que me estoy quemando. Ahora sí. Eso es lo de Claudia. María, esto ya se te está tostando de estar encima, ¿eh? Es que es el trucazo. Mira. ¿Te dormiste la noche, Consuelo? ¿De quién es esto? Guillo, es lo tuyo. Oye, tú te fuiste a dormir súper pronto. Esto es lo tuyo. Me quema. Una tostadita... No, me fue. Pensaba que no habías entrado. ¿A alguien le duele la muñeca de ayer? Yo a esta hora estoy... ¿De qué? Está cadáver. Yo te perdiste unas conversaciones de historia de amor. Te perdiste la historia de amor de María y la de Crespo. A mí me estáis vacilando. Mira, La entre que repetimos. nadie me buscó ayer al escondite, ¿vale? Y esto, eso fue tan triste, chicos. Menos mal que ya Me voy a coger otra. estoy formada como persona, ¿eh? Vale, entonces, ¿cuándo me volvéis a contar la historia? Esta noche. Hoy, Esta noche, por favor. Y no me hagáis la versión resumida. Hacerme la versión extendida, vale. ¿vale? Yo a ellos le hice la resumida, o sea que... Si quieres saberlo todo. Bueno, pero es que la María tiene una de detalles. Buah, lo de María es fuerte, ¿eh? Joder, es que yo estaba en el quinto sueño, la verdad. Y a nosotros que ayer nos pasamos, ¿eh? Nos pasamos a las 1:30. Sí, nos pasamos. ¿Eh? Después. Hay que cortarla ahora, por favor, que aunque susurre, se escucha como un... No, y que no es sano, ¿eh? Por dormir, Yo vaya. entiendo que queráis hablar, pero no tan tarde, por favor. ¿Está Cuesta un aguacate? montón dormirme. Nadie. Aquí vamos. María, ¿cuál era la tuya? La de la derecha. Vale, pídala. A ver, Gracias. ¿alguien quiere meter pan? No. Yo. Che. Uy. A Guille y a mí nos tienen que poner una canción de, yo qué sé, del Fercho, hermano. El Fercho y la Karol G o algo así. Reggaetón. De reggaetón. La verdad. La verdad que ayer me la gocé la peluquería. Bastante. Te lo juro que es de los mejores días. Bastante. Qué diversión. Gritando. ¿Qué me... Ah, huevo. Esta es sin lactosa, entiendo. Tú. Para pa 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 para para pa para para pa para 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 para
Pero Te voy a dejar más tiempo. nada, que yo os veo hacer eso y digo, pero vamos a ver. Podríamos pedir unas pinzas de maderita, Por supuesto. ¿sabes? Faltaría más. Para que sea más fácil. Uy, sí, es que esto estaba súper poco tiempo, estaba al mínimo. Mi primera galleta. Esta me salía un mosquito que me ha tocado el juego, Me ha picado en la oreja, No. te lo juro. ¿El qué? El mosquito, ¿Qué? que me ha picado en la oreja esta noche. Coño. Me ha hecho un piercing. Nos haga un resumen, ¿no? Está ahí al lado de María. Otra avispa. Vale, tenemos un problema. Porque ya... ¿Hay alguien alérgico? Yo ya he visto como varias. Perdón. He visto varias avispas. Toma, toma, la esquiva, golpea. Esquiva, Mi primo golpea. me dijo que hay que asustarlas. No, no. Hay una manta. El contenido que la audiencia quiere ver. Ya ves. ¿Te podéis responder? No, creo que no. ¿Dónde está? Ay, Dios. Creo que no te pueden responder, Luz. ¿Tenéis por ahí el aceite, chiquis? La de Guille sí es mía. Oh, Guille. Creo que Max sí que es alérgico. Creo. Sí. Creo que sí. Joder. Toma, toma. Gracias, cariño. Uf, es verdad que va toda hostia, ¿eh? A ver si se achicharra con un poco de estos. Ojalá y se muera. O sea, esto no es normal. Lo que no entiendo es Ya está, toma, María. no puede ser, porque he visto varias avispas, en plan... Sí, ¿tú crees? Estaba abierta, estaba aquí. Vale. Ah, vale. Gracias. Un momento. Gracias, Macarra. Me ha gustado esto. Macarra, me he pillado el dedo. Macarra. Mi madre te llamaría Macarra. Con el pelo. Sí. Nah, pero está guapísimo, la verdad. ¿Sabes? Yo macarras los llamo los macarrones. Los macarrones los llamo macarras. Pues eres un macarrón. Un macarrón. Esto de macarrón. Ahí solo me ha picado una abeja una vez. Una avispa. Me picó aquí. Justo aquí. Me tenía como aquí y como que me la clavé yo sola, ¿sabes? Y se me hinchó el dedo de tal manera. Tenía esto como una morcilla y no podía moverlo. Yo, la vez que me picó, que más me dolió, le fui a meter una hostia y pues, claro, me picó. Por todo. Y fui a hacer así en el instituto. Y me picó una bola, qué dolor. Es que duele al inicio, ¿eh? Duele mucho, ¿eh? Después no es como un mosquito que te pica. Ya desaparece, pero duele. La verdad. Si te sobra tomate, me das un poquitín. Sí, coge. Es que me lo voy echando en plan como así, encima cucharada, ¿sabes? Coge. Ay, un poquito. Gracias. Oh. Pen to Macao. ¿Cuántos tomates utilizas? 3. A ver, es que digo, es que Pasa está... que luego le echo aceite y coge el cuerpo. Se hizo el chile. Me sale la avispa.
Poco me puedo comer un puñetero kiwi. Venga, hombre. Qué buena tú. No juzguéis. ¿Qué te pasa? ¿Qué tenemos que juzgar? ¿Qué ha hecho? ¿Le ha echado miel o azúcar o algo así? ¿Qué le ha Joder, echado? macho. Nada. Yo no me estoy comiendo un kiwi. Ah, ¿y qué pasa? ¿Qué es lo que no hay que juzgar entonces? Creo que Guille no lo come así. Pero eso es porque es tonto. El kiwi se come así. Y punto. Es la forma más aseada ¿Y qué más tenía ganas de comerte un kiwi. Es la más fácil. Los espaguetis de ahí. Mío. También. Está sin tapar igual el frigorífico, O sea, la gente que pega los tapo. kiwis, lo siento, pero son psicópatas. Por eso te ha tintado el pelo. Sí. Voy a matar a alguien. A mí tampoco. A mí me haría mucha ilusión. Quiero más aguacate. Quiero más aguacate. Yo creo que hay más, ¿no? Ahora voy. Qué rico está este pan. Ya. Sí, me encanta. Lo estaba pensando antes, en plan que es que está recién hecho, ¿no? Bueno, ¿O no? Es que es como de hogaza. Está fresh, al menos, está súper fresh. Hoy hemos entrenado poco, ¿eh? No hemos hecho lo mínimo. Hostia, pues que ahí me dolía todo, ¿eh? a mí me duele la cadera de ayer del clavadito. Como lo hice sin calentar, tengo la... Clavadito. Porque estamos grabando un TikTok. Y me duele aquí, De abrir. al subir, claro. No calenté. Una se cree que tiene todavía 18 años y se puede abrir sin estirarse. ¿Qué? Ah, Sí, pero primero... ¡Anda, mena! Pues en verdad, me apetece ver la tercera. Alguien viene por la noche a ordenar esto. ¿Verdad? Los Yo cojines. dije los cojines. En plan, imagínate que alguien venga por la noche y diga, venga, voy a rodearles los cojines. En plan, ¿He dicho Fernando? ¿Quién es Fernando? ¿cómo decir? Buah, yo me he pasado una barbaridad de aceite. Se vigila por las noches. ¿Alguien quiere? ¿Año? No, pero yo... Bueno, no creo que sea limpio. Al truco. Hombre, esto vienen a limpiarlo por la noche. Igual que... No, por la noche. Imagínate que sale por la mañana, por la noche y de repente te Igual pones es a las 7 de la mañana. Me cago. Pero era en plan... Vienen a las 7, están una hora, recogen, limpian la sala de ensayo. Imagínate que esto no se limpiase. Pero porque dice lo de Manu Guis. La gente que hay aquí, el movimiento. A ver, yo Rihanna. Esa fue la conversación. Duras declaraciones.
duras. Duren. Qué Qué felicidad. ¿Habéis matado a la avispa? ¿Habéis matado a la avispa? ¿O Guille mató a la avispa? No, creo que se ha ido. Bueno. Una galleta, por favor. Alguien me da una galleta, que no tengo ninguna. Alguien que te enviara dos. Gracias, Chris. Por favor, por favor. Creo que distribuimos muy mal las galletas, ¿eh? Yo no como. Yo tampoco. Yo cojo una hora. Es que se supone que yo no Desde sé cada aquí uno. Puta mosca, me cago en tu puta madre, zorra. Empecé a coger solo una. No, pero no me refiero a ti, me refiero a que... Se me ha ido. Sí. Pero al menos saber y ser consciente de cosas, ¿sabes? Buah, yo no sé si querría verlo. Yo sí, por si acaso. Tampoco a nadie así nada disparatado que diga... No. Yo ayer, cuando Bueno, estaba algo. nerviosa con mi familia, estaba así como una loca haciéndome los dedos y yo no era consciente de ello. Eso es algo A que he ver. aprendido. Tía, pero daba miedo lo mío. ¿Sabes? Pero yo creo que eso es una emoción muy extrema. Tía, daba miedo. No creo que en el sofá con Chenoa te pongas así. Tía, pues puede ser, ¿eh? Ah. No. Cuando está hablando mi compi y estar haciendo esto, perfectamente lo puedo ver, tía. Pero si no me lo ha dicho, es que no. Ahora me lo va a decir. No, no creo. Yo creo que te lo hubiera dicho 100%. Hombre. No. Pero el sofá seguro. Cuchara aquí. Es buen sitio para dejar el cuchillo y la cuchara. Me hice un rasguño aquí, no sé de qué. ¿Con la esquina esa? Ah, es que no lo sé, pero no, no sé dónde. Para demostrar que... Uy, perdón. Si es tan gracioso, ¿quieres compartirlo con toda la clase? Igual así nos reímos todos, ¿no? Que el Señor me lo bendiga. Por Dios. ¿Me estás mal de la voz, Chris? Es la primera vez que te veo mal de la voz, ¿eh? También. Yo estoy un poco mal también. ¿Qué pasa? No, pero no es eso, ¿eh? Yo creo que es que desde el día que descansé mal estoy... No recupero. Dilo. Ah, ¿no? Que pensaba que ibas a soltar un... Estoy como Javi. Para la clase de Judith, Lucía, para la videoclase. ¿qué nos ponemos para la clase de Judith? Míralo. De ropa. Ah, Míralo, es que no levanta Vamos cabeza. de negro. Vamos, vamos de Levanta negro. cabeza el pobre. nos acordamos de... No, o sea, el baile ya ni estoy pensando en él. Solo del Estoy outfit. pensando en el look. A ver, solo pienso en la ropa. Total. Entonces de negro, ¿no? ¿Eres consciente que tenemos que bailar? No sé. Luego lo vemos, pero me Ok. haría algo. Miramos ahora un poquito qué hacemos. ¿Y si me pongo enfermo para la clase de Judith? Yo también me pongo enfermo. No, claro, porque nos van a grabar. Buah. Chao, Paul. O sea, que... ¿A la cuánto maquillaje rato se ha rápido. quedado Paul, no? Yo ya estaría durmiendo en mi casa. ¡Ah! Se me tiró el café encima. Mi madriña. ¡No! ¡Ah!
este colgado. Nunca fui tuya, búscate a alguien que me sustituya. Ya lo hiciste una vez. Poneos bien para la foto, por favor. Help. Help. Botón. Otra. No, va, por Dios, que sí. Te aprecio. Hombre, te quedará bien, pero yo es que no me veo nada, ¿eh? Ya, yo tampoco. Pero me reaso. Que vaya... Es broma. Hombre, si no te lo han dicho. No, porque que como... Pero si te lo ofrecen, dirías que no, básicamente. Sí. Hombre, pareceríamos parchilla aquí, vamos. Rojo, rosa, azul, el maxi. Ya, sería demasiado. Naranja. Vamos a aparecer aquí. Claudia de verde. Claudia le pega un verde fosforito, ¿eh? ¿Quieres un verde, tía? En el pelo. ¿En el pelo? Verde fosforito en la raíz, ¿eh? Amarillo y luego verde. Pero aquí, que le salgan las mechas verdes de aquí en medio. Te quedaría... Thank you. Y a María, color para mí. A mí nada, mira, no sé. En verdad, un rojo podría quedar. Un color vino, yo he pensado como un pelirrojo, color vino. ¡Buah! Brutal. Pero no sería con el pelo rizado. ¿Por qué no? Porque teñir el pelo rizado... queda feo. Queda raro. Estoy cansado. ¿Nunca te has hecho la queratina? No. Ni me la quiero hacer, la verdad. No vale la pena. O sea, si durara un mes te digo, venga, vale, me la hago, pero es que luego te jode el pelo. Y a mí me gusta mi pelo rizado. Sí, si me hago una queratina. Madre mía, me he emocionado con los Tu cereales. micro. No puedo más. ¿Con? Los cereales, no puedo más. Tu micro. ¿Cuántas cosas en la cabeza, tú? How are you? Después del desayuno al final. Ahora que me voy a comer. Yo creo que me falta comer. Bolsas de Me he levantado por los suelos hoy. Que cuando salga de aquí me voy a Me comer. ha costado mucho levantarme. Sin energía ninguna. Yo es que me desperté por la noche. Bueno, pero te esta noche sacas se vienen súper tarde cosas. y os vi hablando. Y ostras. Estoy expectante. Quizás lo has soñado. Te podría traer un espejismo, ¿sí? No, bueno, nos acostamos a las 1:30. Hostia. Joder. Sí, yo me dormí a las 11:15, estaba dormido yo. Ya a las 11 y algo estaba en la cama. Estoy cansado. Que la conversación estaba tan interesante. Sí, ¿eh? Qué bien. ¿En qué parte se puede hablar aquí? ¿Ninguna? Sí, a ver, estamos contando cómo conocimos a nuestras parejas. Oh, Las historias de amor. qué pena habérmelo perdido. Pero necesitaba dormir. No, en serio. Está guay. Ya me lo contaréis fuera. No, esta noche. Esta noche otra vez. Esta noche que te yo no puedo aguantar. Yo no voy a poder aguantar el pomo. Y esta noche me voy a dormir en cuanto entre a la habitación. Vamos a hacer hoy ese ejercicio, por favor. No, sí, sí. Yo Pero lo hice tenemos que ayer, hacer ¿eh? porque si no yo empiezo Funciona. tucu y no paro. De ayer me Un ratito. En plan, perdido mi 20 antifa. minutos. Y ponemos una alarma en el móvil. Y cuando suena la alarma, todo el mundo duerme. Para mí la clave es hacer un poco de ¿Se nos ha bomba de caído? humo.
¿sabes? Irte por tu cuenta, Unos calcetines taparte de y ya está. no me los pongo, Como no me los mirar a he puesto nadie a aún, los en plan, ojos. no- Ya, no han pero tocado el suelo. tía, los tengo Pensaba que habías cogido Ya. como... ¿sabes? Tú lo tienes más pañuelo y completo. lo habías mojado Y para... que a mí me gusta hacer como- hablar. Le gusta raca a la María. Pensaba que estabas haciendo eso y yo, ok. Y muchas veces me he tumbado. Qué fuerte que nos ha De caído. repente ha aparecido esta en mi cama. Y yo estaba ya en modo dormición. Yo creo que al cambiar la sábana Y he dicho, se quedó por ahí, que no está en ningún lado. Y yo tengo que pedirlo a mis padres, ¿no? Porque no lo he pedido en la lista que les mandé. Pero no pasa nada. ¿Te acuerdas cuando Los estábamos en tapones tu casa hacen la diferencia. ¿Por qué tienes tapones? practicando las canciones de la Canal Cero? Pues yo me duermo sin tapones. era Bianca. Sin anti- Ay, Bianca, Iván. Hoy, como un bebé. Compañero de piso. Llueva, Qué fuerte. truene. Nieve. Fuerte. Bueno, un besito al Iván. Te conozco. Tenga que dormir en el suelo. Igual. Pero qué guay, ¿eh? Esa es la suerte que tienes con eso. ¿Sabes lo que me ha pasado, tío? Y me acuerdo cuando te acompañé a tu casa, bueno, a la de tu novio y He tal. soñado mucho. Yendo andando a la mía, Hoy, me encontré a la nivel, mejor amiga Sueño, de mi compañera de piso de lo que intenso que es el viene, sueño, me viene a casa despierto, bastante. Que tus sueños son Justo me la Me encontré vuelvo a dormir porque soy muy y sensible. estaba pasando al perro y le digo, ay. Y tenía porque ganas de aquí hablar. Le digo, muchas ¿te cosas importa si que la acompaño a siento pasear? Y ella, muy fuertes, hostia, si es que te tengo no, que las, tratar, y yo, no me venga, permito perfecto. sentirlas. Y en su nada, ahí, en plan, a nivel lo completo. Que es para mí. Ni siquiera el disfrute, ni tampoco el enfado, ni la pena, ni nada. No lo sé, porque tengo un punto de querer ser correcto. Ah, pero no es en plan que lo haces a posta. No se aposta ni siquiera. Es medio inconsciente. Porque confundo mucho educación con corrección. ¿Sabes qué quiero decir? Que heavísimo. Como que es eso. Sí, que no te quieres, No me quieres permito salir, ¿no? de lo ocupar correcto. todo el tamaño de las emociones que siento. Porque a veces tampoco no es el momento, ¿sabes? Quizás. Pero entonces es como que mi cabeza luego por la noche Ya. tiene que procesar todo eso. Y con la cara hecha. Y ayer fue un día muy sensible, No está No fea. estaba fea, pero, muy sensible por muchos motivos. pero a nivel de colorimetría. Y yo ya sabía, digo, esta noche me voy a dormir temprano porque me va a hacer falta. Hola. Hoy toca una noche intensa. Con el vestido vaquero, por ejemplo. Mm. Me quedaba... Es que yo me fui a dormir tan cansada, pero yo creo que eso, de todas las emociones. Necesitaba como estar como en mí. Yo llegué Es y que, ya ¿cómo se estabas repara el en cuerpo? otro mundo. Yo sí, es que... Sí, ayer sí. Guau. Tú llegaste más tarde. Se me quita el hambre. No. Es que... broma. Sí, me Incomodidad sé en su tal. máxima Es que esplendor. estaba ¿Me das practicando una la servilleta, por coreo. favor? Llegué Niño, un te poco quiero. sudada. Lo Y trabajas estaba en bien. la ducha. Sí, es la emoción que más trabajo. Sí, me pasó lo mismo, me duché, pero como nos pusimos a practicar, me volví a duchar otra vez. Ah, uf. Tía, en la cama seguía practicando. Joder, es como que he llegado y de repente hay mucho más silencio, ¿no? Y eso está genial. Está guay que haya silencio. Porque no estáis justo adelante. ¿Quién estaba? Nadie de vosotros. ¿Eh? Con los calcetines en los ojos. ¿Qué? Unos que tengo de pijama, unos que tengo de pijama Martín, que ¿tú no he llegas usado, aún no han tocado el suelo. Ya, ya, Porque he hombre, me perdido mi imagino. antifaz. No, ya, pero lo quiero aclarar. Max, ¿tú llegas a hablarme con los calcetines en la cara? No, Un no. poco de miedo. A las 3 me he despertado 8. No se quita. Ya está. Sí, sí. Pero es que es eso, estaban como... Estoy en el centro de la habitación, entonces, claro. Yo no me he Es movido que tú, claro, en toda la estás noche. ahí. Yo hoy Pero no me voy a mover, es mi cama. no sé quién he callado y creo que eras tú. Siempre Porque me de muevo un repente montón. empezaba a roncar alguien súper fuerte. Ay, sí. Y tú hiciste... Y yo empezaba, ¿en serio? Porque me ha despertado como súper abruptamente. Y yo, ¿en serio? Y vuelvo a escuchar. Yo creo que no, ¿eh? Y empiezo...
Venga todo el mundo a dormir. Yo creo que no era yo, ¿eh? Yo creo que no. No sé quién era, tío. Era hacia allí, claro, como el que te tengo más cerca eres tú, ¿verdad? Era Crispín. Igual era Guille. Pero Guille no creo, porque tiene el tapabocas, una nariz ampliada. Ah, Va dopado, Guille. o sea, a ver, no creo. ¿Y si eras tú? Pues a lo mejor era yo. ¿Con los calcetines? No creo, pero no ronco normalmente. Respiro fuerte, pero no ronco. Yo no ronco. pero era un ronquito. Pero a mí me despertaste más tú que el ronquillo. Yo no creo porque me puso Guille una movida de las Ya esté suyas. yo. Que Guille me puso una movida esa de las suyas, entonces no creo. Lucía, seguro que era Lucía. Era Lucía. Bueno, era Lucía. Pinta seguro que era No Lucía. veas que un cuerpo tan pequeño ronque tan fuerte. Te sorprenderías. Qué mal pintadas las tengo. Además, tú te reíste, ¿no? ¿Eh? Que te reíste cuando me... Sí, me reí. Pero porque me recordaba a mi padre y a mi madre. Porque uno de ellos ronca y el otro siempre... No diré cuál, ¿no? Por las noches. Y yo en mi habitación estaba justo... Bueno, estaba porque ya no está. Pero estaba enfrente de la de mis padres. Y yo la mía estaba aquí. Entonces yo los oía. Y el otro... Qué horror. Me debería de afeitar, pero creo ¿Eso qué que... es? ¿Lima, canela y No lo voy a avena? hacer. ¿Qué has dicho? ¿Eso qué es? Alpro de mango, de melocotón, Está muy bueno el de melocotón. de pésego, Pillego. pellego, Pillego. pellego o presac, Andrea. con Qué ganas de que venga. almendritas, Que es la clase con que más miel, a mí me encanta. con avena, Pero porque se aprende un con montón. canela. Y es muy guay porque lo aplicas el lunes. Y en conexión no te... Muy y bien. tal. Sí, total. Bueno, yo... Yo no sé si decirte si lo aplico. Bueno, lo que me ha dicho sí. El aprender a hablar sin bloquear, o sea, sin bloquear absolutamente todas las partes de mis neuronas. Eso todavía no lo hemos conseguido. No, eso no. No, me pasa. A mí, a mí lo que me pasa es que dicen, ok, free ride, y se ponen a hacer cosas que no me espero. Tus neuronas. Amor, ya. Buah, ayer cuando te levantaste Ayer y te pusiste en postura de... ¿Cómo fue eso? Se viene. ¿Cómo fue? No Ayer sé, fue impresionante. Departamento de movimiento, ¿qué postura fue, por favor? Fue... dijo algo en plan... Ser feliz. ¿Qué vas a hacer? Pues espero ser feliz y divertirme. No, y voy a sacar un single... No, a ver, voy a decir algo fue que como de realmente repente. tenga... una respuesta mejor, a nivel artístico, ¿no? Claro, sí. Me dijo, bueno, no. Pero es que tu postura de levantamiento... En plan, estabas como... Y como un padre con él. No. Sí, con el dedo, con la mano en el bolsillo. Dicho. Tengo un single que se llama Estrellita, dime tú. Estrellita, Luego es que miraste a la cámara un poco amenazante. No, pero es que fue acojonante. Haciendo rollo que tiene que ir bien el sí. Pero es que yo es que no me esperaba bien, si queréis ese... Claro, si queréis más, tiene que ir bien. Hombre, Ay, Max. la gente tiene que ser consciente del poder que tiene. The power of the people. I'm a man of the people. Hostia, ¿ves? Es lo que pasa cuando dejas de Es que no se te puede dejar pensar porque si no... No se te puede dejar pensar. No se me puede dejar pensar, soy Porque muy si peligroso. si empieza no termina. Me quieren silenciar. ¿Ves? No puedo, tengo que parar. Ya no se puede decir nada. Ya no se puede decir. No, vale, no, tú no me ayudas. Con niño no te juntes. Uy, el día que nos junten, Buah. va a temblar. Bueno, me callo. Bueno, yo creo que alguno cae antes. Yo creo que igual en la gala que viene os juntan, ¿eh? Bueno. Si no nos nominan. Para eso nos tienen que nominar a los dos, ¿eh? Si no, Colega. Ay, Dios. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Yo estaba en el sofá mirándoos a todos y pensaba. Que no, nominan a un tercio, ¿no? Papá. Sí, no. Es que claro. Sí, nominan a un tercio hoy. ¿Un tercio? ¿De todos? Lunes. ¿Un tercio nominado? Tercio. 4, es que son 4. Que somos 12 solo ya. Claro, vamos a hacer 12. Es que son 4. Sujetos a nominación. Porque somos 13 y se va a ir uno antes. ¿Cómo que 11? Uno es favorito. Somos 13. De 11, 4. Peor aún. Peor aún. Más de un tercio. Bueno, lo que pasa es que lo del favorito depende, porque hay veces que se descarta y veces que no. Hay veces que no lo iban a nominar. Ya, bueno. Muchas veces, Pero la igualmente, mayoría de veces el la favorito... posibilidad no lo- de que el favorito sea nominado es de 0. ¿Sabes? Sí, sí, sí. No lo dirán.
Sí, sí que lo dicen, ¿eh? Lo suelen decir. Cuando van a nominar a un favorito, lo suelen decir. A mí me extraña, pero bueno. No, Yo mira, creo mira. que no lo dicen. Por lo menos en otras ediciones lo han dicho. ¿Era el mismo jurado? Hombre, pero si ha sido muy evidente, ¿no? En Si parte, no sí. es tampoco... Chris estaba. Ok, pues eso. Es que es fuerte, pero la semana que viene seremos 10 a posible nominación y de ahí se quedarán 6 sin nominar. Bueno, hay un punto que el favorito ya no es inmune. Que se le puede denominar también. Creo que quedan 3 o 4 galas en las que es inmune. Luego ya no. En Pero aún plan, así, What? de ahí a que llegue ese momento. O a que me toque ya. Queda todavía. O sea, seremos 7 o 6 personas a nominar. ¡Qué guay! claro, Y de ahí se nominan 4, o sea, 2 se salvan, ¿vale? Ay, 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 ay. No me gusta este No me está juego. gustando nada. cuidado, Crespillo, que tú. cada semana tú es más estás caro. En cuesta, tú estás en pendiente, ¿eh? O sea. Yo iría con ojo. ¡Qué cabrón! Ya, ¿no? Es que el tinto, tío. Es que la he cogido esta semana con Crespo y no lo suelto. Así como voy a remontar. Es que es imposible. No, venga. Yo Tiño confío en hace... ti. Te tiene que poner otro dúo conmigo. Ya está, hay que pedírselo al programa. Que le ponga otro dúo al pobre conmigo, que si no. Ya te quieres deshacer de mí, ¿eh? No, no, no. Me quiere echar una mano, ¿eh? Pero es que a ti Muy no te- bonito, Martín. Guillo, Muy bonito, Martín. Guillo, a ti no te hago falta, al pobre chaval sí. El pobre chaval. Ay, Bueno... Mi pobre Crespo. Martín, te va a ganar. El cielo. Una nominación. El cielo. ¿Te imaginas que dicen, chicos, esta semana lo habéis hecho todos también, que hemos tenido que empezar a mirar 24 horas Y Tiño ya. para ver esto quién no es mejor puede- compañero? Tiño, dicho esto, No puedes seguir. te vamos a proponer para abandonar el programa. Que te vayas a tu casa y te tranquilices un poco. Por favor. Eso es. Para que te vayas a casa y vayas preparando. Yo me la meo. campaña electoral. Se les nota tanto. O sea, cuando van a nominar, ponen una cara de te entierro. O sea, en el momento que empiezan a decirte algo bueno y dicen, pero... Ya. Ya. No, no. Salma, yo dije, va a pasar. Dijo, Salma, tienes que hablarte mejor, tal, va a pasar tal. Y no. Yo me quedé flipando con eso. O sea, no tienes ni idea. No, no, no. You never know. Normalmente es... O normalmente Hola. te dice, ya te hemos dicho otras veces que se te da súper bien, no sé qué, no sé cuánto. A ver, Pero- no, hacen... A ver, yo quiero hablar con... más. Tío... No, vaya a parar. Sí, pero... You never know. Hacen como que les cuesta más, pobres, porque seguramente les cuesta de verdad. Porque, claro, es una posición dura también, yo creo. Tienen mucha tienen mucha responsabilidad y se la tienen que quitar también. Porque no están salvando vidas, es un programa de tele, eso es verdad. La pantalla grande. Pero Igual. claro, tienen mucha responsabilidad. De la gala. Ups. Qué miedo. Madre. Tengo miedo. Mucho miedo. Tengo miedo. Muchísimo miedo. La croissant. La croissancita. Soy un croissant, un jamón ibérico, solo cosas buenas. Es todo lo bueno que hay en este ¿Verdad? mundo, María. Todo lo bueno de España, Escúchame, de Francia. escúchame. De toda Europa, de todo el mundo. Escúchame. Si fuéramos un croissant relleno, ¿de qué estaríamos rellenos cada uno? ¿Crepillo? Vaya croissant. Max. Vale, sí, vamos a ver nuestras entrevistas hoy. Vale. ¿Y no? Sí, tiene toda la pinta. Joder. Pues yo diría que Crespillo, Chocolate blanco. no, algo dulce, Ah, claro. Avellana, quizá. No, No. es que no soy muy fan de la avellana. Espera, tú eres más fácil. Chocolate blanco y Pistacho. pistacho. Es que el pistacho me está reservando para mí, pero sí. Pero también puede ser. Yo creo que tú eres chocolate con leche, pero en plan bastante oscurito, con pistacho. Con pistacho. Sí. Él es chocolate con naranja. No, él sería un lotus. tío. No, ah, sí, Lotus. coco. Lotus, Lotus. Un lotus con coco. Lotus venga, coco. Un lotus con coco rallado. Bueno, pues ya está, chicos. Hemos salvado el mundo. Otra vez más. Otra vez más. La final.